Kang Mas Waluyo. Kenapa, Bule? Keberatan konde, Nduk. Oh, alah, keberatan bukannya kejengkang ke belakang, Bule. Apa ya? Ayo. Saya kan tadi manggilnya Sri Rama. Biasanya yang sama Sri Rama itu Rahwana. Kok Rahwana? Lah yo Dewi Sinto. Jadi sekarang saya manggilnya Mas Darama. Mas Darama manggil saya Dewi Sinto. Paham? Iya, Dewi Sinta. Ya udah kalau gitu langsung saja. Calon temanten kakung keparenga marak sowaning singgasana Raja Sedina alias pelaminan. Pelaminan. Lah iya pelaminan. Kemarin kan kita sudah melakukan gladi resik prosesi duduk di pelaminan. Hari ini kita akan mengadakan gladi resik prosesi sungkeman. Mas Darama kan belum benar-benar paham apa itu prosesi sungkeman. Makanya Dewi Sinto menyiapkan dan mengatur semuanya sedemikian rupa. Mas Darama cuma tinggal melaksanakannya saja. Oke, Pak? Pak gandeng ya. Ah, jepotek toh nganggo HP ini. Saya kagak mau tahu. Males saya ngeliat. Gue mau kemana? Nggak nonton Pak DC toh. Gak, aduh, saya pengen muntah ngeliatnya. Banget. Oh, udah tua. Bawaan alam. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam. Ya ampun. Bu Ani yuhu banget. Udah ada senyumnya walaupun sedikit. Itu artinya ada perhatian untuk Ismet. Bu Ani, doain Ismet ya. Ismet lagi semangat berjuang untuk Bu Ani. Biar emak bisa nerima Bu Ani. Nggak perlu. Saya nggak perlu diperjuangin. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bulan depan kita ke penghulu, Ismet akan membuat Bu Ani jadi nggak kesepian. Yuhu. Assalamualaikum. Salam. Ih, siapa yang kesepian? Apaan sih senyum-senyum? Leng. Alhamdulillah ya nggak apa-apa. Ini apa yuk? Saya mau nolongin yuk. Tapi semalam malah yang dihabisin. Siapa yang mukulin lu, Reng? Mendingan kita pergi dulu dari sini. Saya takut yang culik yuk balik lagi ke sini. Iya. Kamera siap ya, Nduk? Enggak, Bule. Mas Darama, kita menuju ke situ pakai lampah dodok. Begini. Kang Mas Waluyo. Kenapa, Bule? Keberatan konde, Nduk. Oh, alah, keberatan bukannya kejengkang ke belakang, Bule. Apa ya? Ayo lagi mulai. Enggak, Bule. Dengerin baik-baik Mas Darama. Kang Mas Waluyo, kupat kecemplung santen, menawi lepat nyuwun pangapunten. Kawula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Lagi sungkeman apa lebaran toh? Oh iya. Oh, ya namanya juga latihan, Pak Dur. Jadi kalau salah ya hal yang wajar. Nduk, kita ulangi lagi ya. Oke, boleh. Mas Darama, kurang lebihnya tadi seperti itu. Oh, kok sih kayak wajahnya Mas Darama kok kayak gitu? Mas Darama capek. Saya nggak capek. Tapi saya sedih. Sedih. Kenapa sedih? Saya nggak tahu artinya. Oh, ya udah kalau gitu nanti langsung saya terjemahin ya Mas Darama. Iya, Dewi. Apa? Iya, Dewi Sinta. Astagfirullahaladzim. Wi, Wi. Lu ngapa kagak insaf-insaf ya, Wi? Kapan sih lu sadarnya, Wi? Kesian sama Mang Dharma. Masa ketemu lu, pelangap, pelongo. Udah kayak samping mau dicocok hidungnya. Tapi kesian lagi nasib lu, Wi. Ngadapin kenyataan ini. Gua takut kayak dulu lagi, Wi. Yang sama Pak Yusuf. Lu udah repot banget. Akhirnya Pak Yusuf kawinnya sama Bu Halimah. Si Mama Diki. Kenapa kok sama dia? Koreng mau ketemu sama Bang Bondan, Bang. Koreng. Sebelum kau masuk makmur, langkahin dulu mayat saya. Ya udah Diki, nggak apa-apa. Ngai pergi aja. Orang banyak dosa kayak Ngai. Nggak pantas masuk makmur. Ngai titip salam aja ke Bang Bondan. Tolong bilangin kalau Ngai mau pamit, mau hijrah ke kampung Ngai. Reng, lu tunggu di mari. Katanya tadi mau pamit. Kenapa masih di sini? Kan Diki yang suruh nunggu. You denger kan tadi? Kalian awasin dia. Siap, Bang. Bang Tommy! Bang Tommy mau kemana? Lu lagi. Pagi-pagi lu udah teriak-teriak, pengang kuping gue. Kenapa sih lu, Is? Ismet, Bang Tommy. Iya, Ismet. Sumringah amat muka lu. Pakai senyum-senyum lagi. Masa sih Bang Tommy? Jangan-jangan lu udah ngebujuk mak lu ya? Belum Bang Tommy. Tapi tenang aja, OTW berhasil. Terima kasih ya Bang Tommy. Ini semua berkat Bang Tommy juga. Karena Bang Tommy semalam udah kasih nasihat buat Ismet. Nggak salah kalau Bang Tommy jadi abang angkat Ismet. Masih tutup sih. Assalamualaikum Bang Fang. Waalaikumsalam, Beba. Bang Fang nungguin Bang Dharma? Atau... Iya, saya nungguin Bang Dharma. Kok jam segini Bang Dharma belum datang ya? Saya kurang tahu deh. Oh iya Bang, juga pengen nanya deh. Kalau kios yang di depan itu emang udah disewa sama Bu Romlah ya? Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, waalaikumsalam. Bang Paan, Debibah, mohon maaf, bukannya Ismet mau durhaka sama Mak Ismet. Dengan terpaksa Ismet bilang alhamdulillah, karena kiosnya Bu Wiwi nggak jadi disewa sama Mak Ismet. Apaan? Bukannya tuh kios udah dibayar malu ke apa, Is? Ismet, Bang Tommy. Iya, udah dibayar sewanya. Tapi dibalikin lagi sama Bang Apoy. Tahu nggak? Semalam Mak Ismet nangis sampai pagi. Lu seneng liat mak lu nangis? Hah? Lu seneng? Mak lu sampai nggak bisa ngomelin lu gara-gara nangis gitu. Parah lu jadi anak lu. Dosa tau nggak? Gue paling nggak suka ya ngelihat orang yang nggak sayang sama maknya, yang nggak nurut sama maknya. Hati-hati.